Indonesia tak hanya punya batik sebagai kain tradisional identitas bangsa. Ada pula jenis kain tradisional lain, yang tak kalah cantik dan memiliki nilai-nilai kebudayaan, salah satunya adalah songket. Songket merupakan jenis kain tenunan yang berasal dari Sumatera, dan tergolong dalam keluarga tenun brokat. Dari beberapa jenis songket, ada satu yang menarik perhatian, yaitu songket Pandai Sikek. Sesuai dengan namanya, songket ini berasal dari daerah Pandai Sikek, sebuah daerah di Kecamatan Sepuluh Koto, Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat. Sejak zaman dahulu, Pandai Sikek memang dikenal sebagai sentra kerajinan tenun songket yang indah. Ciri khas songketnya adalah ditenun dengan benang emas dan perak yang memberikan efek mewah dan berkilau. Ko sekaligus mambet atau basulaman warna lain ko dah? Salai-salai benang gitu nah, tu nah, maksud salai gitu nah. Ndak, maksudnyo antaro yang merah jo yang iko ko terpisah mambetnyo lah, disiapkan merah ko dulu kan? Merah dasar lah tu. Merah dasar. Sudah tu nan apo ko baru ditambah disulam kemudian. Tu awak masuk menang satu. Kali ini, kita akan melihat sepintas cara pembuatan songket dari dekat. Mari ikuti kami. Pemberitahuan, agar Anda selalu mendapatkan video terbaru dari channel ini, sebelumnya silakan tekan tulisan subscribe yang berwarna merah, tanda like, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Ini adalah alat tenun yang digunakan. Karena kerumitan dalam pembuatannya, maka sangat membutuhkan ketelitian dan kesabaran yang tinggi. Benang disulam, satu per satu. Ciek-ciek kan. Ko bisi benang dalam apo diro? Hah? Apo ukua tu, kalian bara senti anunyo, ndak? Ndaknyo beko 160 iko panjangnyo ko. Ko baru mulai baru kan. Ni benang eh di kain ni. Ah, tapi benang ditenun jadi kain. Baa kau bisa sih pas sih masuk-masuk antara lain-lain. Tapi tadi lain karang tadi. Oh, bah. Caliak lah, ha. Kan iko ko, ha, masuk ciek-ciek benang nak. Ciek. Ciek baru tu. Ciek, ha. Sensili. Ah, itu sampai ka ujuang beko model tu nah. Ah, motif-motif tu di mana motif-motifnyo tu? Ko di siko. Oh, motif tu di sini. Iyo. Oh. Aduh, nak baru dia mambuek motif lai. Tadi lu buek motif lu mulai. Ado nan putuih benang ado. Alun lengku. Kadang-kadang tu yo ado jo. Sarik mano? Ni ado putuih. Ah, iko. Mengingat tingkat kesulitan pembuatannya, mungkin pantas dihargai mahal. Ciek-ciek bayang dangku tu ah. Dijua mahal, mahal lo kecek urang ku. Iyolah. Padahal ciek-ciek apo ya? Weh. Bisa gitu. Murah ambiak anu yo. Ambiak jalo tu. Ambiak jalo. Cayo, rancak mambuek jalo, ko nak mangayam. Mangayam mambuek lapiak mah. Mambuek lapiak. Tu kasa kan dia. Ko apo nan jadi kain tadi? Bah, tantu sih agak nan bakateh-kateh tu. Oh, tapi lah tahu kan. Alah tantu kaponyo. Malam bisa karajo lo? Bisa. Kalau pesanan, oh, takajang ku, duduak awak malam. Tu, cuman kalau dasarnyo itam, payah jo karajo malam. Ndak jo, pakai lampu angku. Aku yang lamo. Kalau malapak-lapak tu beko sabanta gampang nyo ku, nyo awak buek saparo mangku beko awak mambukak lo lai. Cak saparo iko ha. Tu awak bukak. Tapi tangi angku mancaliak awak. Keahlian membuat songket di Pandai Sikek diwariskan secara turun-temurun kepada masyarakat Pandai Sikek. Pewarisan keterampilan menenun ditugaskan kepada setiap anggota keluarga, kerabat, maupun masyarakat Pandai Sikek. Ahli waris yang diutamakan ialah penduduk asli Pandai Sikek. Ah, nyo nampak gambarnyo agak 10 aja, 15 mangku. Lah talonsuang awak mambuek salah kiro gambar itu, buka, ndak buka, ndak mau buka deh. Buka, bisa. Ah, bisa buka deh. Bisa, dibaliakan banang aponyo, liak. Kira-kira sampai selanjutnya. Terima kasih. Ini adalah hasil dari tenun pandai sikek, yang siap untuk dipasarkan. Kalau ndak sabar-sabar, putuih benang. Untuk pembuatan satu helai kain, dapat membutuhkan waktu 1 minggu, bahkan bisa 2 atau 3 minggu. Songket pandai sikek adalah salah satu seni khas Minang yang bernilai tinggi. Harga satu helai kain mencapai 1 juta sampai puluhan juta rupiah. Bara harago per lembar, kiro-kiro haragonyo iko, eh? 2.500.000 per sapasang, sapasang kan? Sapasang je iko. Ado yang tigo satangah yang bapakai kapalo, jahit kapalo suji. Ko kayak kapalo bah? Ah, itu kapalo, kapalo bah? Bukan. Ndak, ado yang jahit suji ko di tangahnyo, Model cawek ko ka bara kiro-kiro? Cawek tu sabalah tu 800 tu. Sacik model ko sajo ah. Tu 800 tu. Iko kan tagantuang urang yang punyo lai, nyo agiah aponyo, kadang misi ah, ujuang tu tagantuang urang punyo lah. Agiah ka umbai-umbai tu ha. Pesanan. Tagantuang urang mamakai lah tu nyo agiah. Lagian ndak bisa ado harus urang pandai sikek. Oh, itu ndak buliah di apo urang lain lah. Tolong. Ndak ado pasumpahan urang-urang apo dulu. Oh, pasumpahan urang apo dulu. Nenek moyang dulu. Ah, nenek moyang. Jadi, artinyo lai teguh mamegang aponyo, amanah urang-urang itu. Ndak jan ka urang, yo kan? Iyo, ndak mau urang apo. Tapi di Geo sansi tadi lah, ndak pek pulang kampuang ni. Lagian ko diaja iko ko mangko tu nyo bawa urang pulang, nak urang, nak urang di, nak lo nangkok di tak ado gitu ah. Tak lo tantu dek nyo. Oh, kami kalimo-limo nyo aja di amai ko dulu mah. Berarti lah pandai kalimo-limo tu. Laki-laki padusi diaja. Lah pandai tu. Modal, ha, yang sorang nan bantuak kami meneruskan. Tapi kan yang pecak, kau jadi pegawai dulu. Oh. Model iko ko lah tabayang, saya kan sudah iko-iko, masalah lapa kan. Iya, iya. Bara impik banang, salah, saya salah banang, gua salah banang, jurang nak, anyo buruak hasilnyo nak. Buruak ado lah tu. Memang ketelitian, kesabaran, kerapian tu banyak nah. K-nyo banyak. Pakai saripati mangku. Walaupun jo ama awak surang nak, tu di bawah tanun tu latakan kayak, namo tu kayak, oh, bareh, parokok, basiriah. Mambuek maponyo tu. Bapitih. Oh, iyo, sako mode awak manuntuk apo mah, ya kan? Ado pakai pisau, ado pakai itulah. Tu di latan tu manjalang salai kain wak siap baguntiang, lah siap guntiang kain wak ciek yang salai lah perdana siap tu, tu nak ado di apo tu. Yang anu proses sajinyo tadi tu, syaratnyo tadi. Kalau ndak, ndak ka malakek ilmu tu jo awak ko tu, eh. Walaupun induak awak surang itu, ndak ka urang lain lah itu. Demikian sekilas pembuatan kain songket pandai sikek. Semoga Bidadari makin maju, oke?